O motlhomotle ka o fa pina monate hle ntate wa ka ho seng hona pina e binwang ke ngwanana Kelly Khumalo ntate o motho wa bohlokwa ka tsela e makatsang o molemi ha o ka ithuta hore na molemi o etsa eng o tla fumana hore motho wa bohlokwa o le sole ntate wa ka ha o ka tseba hore na le sole ha le ya mosebetsing ha le fuwa mosebetsi go ya ntweng kwana le fuwa phoso ya lona he motle o tla tseba hore motho wa bohlokwa jwang o nako ntate wa ka nako ke ntho ya bohlokwa ho e re motsotsong ona ke tla ke la tentate moruti Maine fela he hona le tabe ke tlo bua ka yona a ntse a le teng tate Maine a mametse taba yana go tsepseng yona mora Maine khotso moruti wa ka ntate Matau moruti wa ka ka jeno ke letsatsi la bontate letsatsi le leholo ntate Matau letsatsi le leholo haholo ei Mountain re buang re reng ho ntate o motho wa bohlokwa ka tsela e kgethehileng ya motho wa bohlokwa haholo ntate yo Moramaine a ko itshware o ilome nthwena ke tlo fana ka taba ya ka o momamedi a dula ntsa mametse hona le ntho e ke lokelang ho mo fa yona ntate Matau moruti wa ka e re le nna a ke phaphamala ka hara lenaneo la makgulong a matala mona mo re shebaneng le bontate letsatsi la bontate ke kopa momamedi hohle mo a leng teng a utlwisise hore letsatsi la kajeno ke letsatsi le kgethetsweng bontate amen hallelujah ntate Matau a se letsatsi fela lena empa ke letsatsi leo re tshwanetseng re ananele ka lona oh yes ke letsatsi leo re tshwanetseng re pepese lerato la rona ka lona yey lena ke letsatsi le re tshwanetseng re ope diatla re re ntate re a leboga o bohlokwa bophelong ba ka ntate Matau seo ke se dumelang ke sena ke hore modimo o na le sepheo hana a bopa monna kapa ntate morero wa modimo ne le hore monna kapa ntate ha fitlha lefatshe mona ho be le dintho tseo a tlang ho di etsa ntate o bohlokwa haeba mosha modimo a neng a dutse fatshe a nahana mosha modimo a neng a dutse fatshe a rara a etsa moralo wa hae kelellong ya hae hatla motho wa ntate pele hatla monna pele ntate Matau re bohlokwa ka tsela e kgethehileng mme re santsane ke le mona ho bontate bohle Afrika Borwa ho bontate bohle lefatshe lohle le bohlokwa re leboha modimo ka bophelo ba lona le leboha modimo ka hore modimo o ile a ithaopa hore a re tlise lefatsheng ke a tseba hona le bontate ntate Matau moseng hona ba seng ba fumane dimpho ba bang ba fumane melaetsa ba bang ba fumane dintho ntate Matau moseng itse ha ba soa fela ya ba sentse ba kgahlametswa ka dintho tse futhumetseng ba utlwa mantswe a reng re a o rata ntate re a leboha ntate o bohlokwa bophelong ba rona jwale ntate Matau a ke re shebe ntate enwa hle Moramaine jwale ke tla sebaka o tsamaye o kakate hona le ntho eo ke tshepiseng momamedi eo ke kopang ho ibua ho tloha mona ko fa sebaka o tlo o kakate wena moruti wa ka ke ka o ko o tshwereng ka nako yana momamedi e mamela kore ka ke batlo re kelelo ya hao e dule mono mo e dutseng teng ke kopa ho fa taba ena ha ke re bontate bana le nthong ya bohlokwa hampe ka tsela e makatsana kore ke batla ho bontsha bontate ka jeno lena hore bontate ha ke tsebe hore nna ke reng ka lona wa tswa re bontate ba babedi ke batla ho bua ntho ena hona jwale momamedi jwale ke tla tabeng yane ke buileng ka yona hore lefatshe lena kaofela le rata ntho ena bontate ba na le yona
lefatshe lena kaofela basadi banna kaofela go na le ntho e nngwe e bontate ba na le yona e re ke beha wa tswa re bontate ba kgona gore ba kene ka hara sedikadikwe ka hara lesaka la ditebele ba le babedi ba otlane ka ditebele ntate mong a nke pain e bohloko hampe a nka pain ena a thabisa lefatshe kaofela a etsetsa di-television tšhelete a etsetsa di-trainera tšhelete a etsetsa batho ba dipapatso tšhelete empa a etsa tšhelete ena ka pain gore ba otlane e le banna ba otlane ka hara sedikadike sa ditebele go tšheface man go nkge mofufutso madi a tsholowe ntate a the mosebetsi bontate ba babedi ka hara lesakana ka hara sedikadike sa ditebele ba thehe mosebetsi wa dimilione ba le babedi ba otlana ka di-face wa etswa maine yo kore ka mo batho ba bontate ba leng bohlokwa ka teng ke ka o kere ke mang a sa rateng boxing ke mang a neng a sa rate Muhammad Ali ke mang a neng a sa rate bo Mayweather ke mang a sa rateng batho ba bomme kaofela eng kaofela bontate ba babedi only 2 ka hara sedikadike sa ditebele ba otlane ka di-face ntate mong a nke pain e bohloko a etsetsa batho ba bang tšhelete a etsetsa lelapa la hae tšhelete a iketsetsa tšhelete ntate ya mona o motho wa bohlokwa bona bontate ba babedi ba shebellwe lefatshe lena kaofela ka jeno bomme ba teng le bona ba seng ba kene ditebeleng ka mo ba di ratang ka teng se re na le bomme ba boxang morao tjena ka baka la bontate ka baka la ntho ya ntate a na le yona ha ke tsebe rena no na hanne kae amen haleluya ke ikwetse maine ka kata ntate Motaung yes o gore ntate wa khona anke pain ya di-face tsa Muhammad Ali anke pain ya di-face tsa botsipa Skhosana a nke pain yena a nkela gore lefatshe le thabe a nke pain yena a dutle madi a kwalehema ba bang ba be ba shwelle ka hara sedikadike sa ditebele e le hore maine re ko fe sebaka ba jwale ke tlwa ke ya hole kgotso mme ntate Motaung tsena tsohle ntate o di etsa ka kelello e phodileng maine le morero le sepheo oh yeah sa hore ha ke tswa ka lesakareng lena la ditebele how maine kapa ke tswa ka hare ho sebae sena seo ke tla beng ke di unne kaofela le ha ke le maqeba maine ke a di nka e ba ke di isa lapeng a dutla madi maine mahlo a kwalehile ntate Motaung mohlomong ho na le ntate ya sa keneng ka hara lesaka la ditebele haleluya empa mosebetsi ma sebetsang o sebetsa ha bohloko momamedi ha ke tsebe jwale ho etsala jwang o nthotse e re ke tle ke etse tjena ka phelenyana fela e re ke bapalle bontate pina ena bontate ke le bapalla pina ena ke lata ntate moruti maina hape ke le bapalla pina ena thank you Lord for your blessings on me ke a lona bontate fa yona ke ena ao banna mo mamedi ntshwarele ya tla ya mphoqa ke hlophisitse ka jeno ke le hlophiseditse yona ya hana ka jeno motho e motle ke kopa tshwarelo e re ke le fe ena ya gift of note ha ke ntse ke batla ntate moruti maine ke le file ntho a bohlokwa lefatshe kaofela le ema ka maoto
bontate ba babedi ba le kara sakana la ditebele go tšha face go thunya mfufutso ntate a nke pain eo gore ntate o motho wa bohlokwa hampe ka jeno se re na le bomme ebile le ka jeno re na le bomme ba bapalang le ibitsa ntho ya bontate ya o sututsana bomme ba e rata gore ena o fumane bontate ba sututsana wrestling kore le ka jeno bomme le bona ba se ba kene wrestling ka baka la lona bontate ka moo le maatla ka teng ka moo le etsa ntho tse ntle ka teng le ne le bapala bolo dilemo le dilemo ka jeno re na le league tsa basadi ka baka la lona bontate wo ntate o motho wa bohlokwa hampe man o motho wa bohlokwa e re ko fe pinena ke le ke ntate Maine motho motle jwale ke fa moruti Maine sebaka Maine ntate Motaung kakata re letsatsing la bontate amen me ntate molemo hohle mo wa leng teng ke kopa a tsebe bohlokwa bo ngwanang le bona amen a tsebe hore modimo ana mo tlisa lefatshe modimo o mo tlisitse ka sepheo ntate Motaung hanke ke hopotse molomo ditaba hore modimo ha bopa motho o ile a qala ka ena ntatenwa empa o bua nnete ha e a qala e le ntate qadile e le lerole pele a sa bonahale qadile e le lerole pele a hatakelwa ka maoto qadile e le lerole pele a se hodimo a lefatshe qadile e le lerole pele moya o mo isa hohle ba batla ho ya teng qadile e le lerole pele a sena se bopeho le sabotse ya re modimo ha theoha buka ya Kelese e re kgaolong ya bobedi temaneng ya bosupa re Jehova modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe ntate Motaung ke kopa ke re ya mona modimo a nka lerole a kopanya lerole ha le a hlweka le ntate monyama mesena le lena ya ka bua nnete a re ke leboha modimo ka hore be ke ntate o bua nnete ho kile ka ba le tshiu tseo kileng ka feta ho tsona tseo ke ne ke sa hlweka ho tsona empa modimo a bona bohlokwa ka hare ho maemo ao e ba be le sebua mantswe ana le modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe ha qetile modimo a pudulella dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela mme motho ya e ba moya o phela ntate Motaung re le kgaololo ntate molemo hohle mo leng teng ha ke tsebe hore na o profenseng e feng o naheng e feng o Lesotho Mozambique o Zambia o Kenya o Uganda ha ke tsebe na o Colombia kapa o dimo kwana Baltimore kapa o United States of America ha ke tsebe ke re buang le yena ntate Motaung ntate o bohlokwa ai kgetheleng e re nke ke emisomona dinthong tse tharo kakata tseo itseng re ke re di shebe re di hlophong kakata ya pele ntate e lesole kakata ntate o lesole o na le dintho tseo di emelang o emela dikhompane o emela tsena tse bitswang ka letsoho o emela ntho tse thata o lesole
jwale ntate Motau le sole ha le ba le pitso ya lona le sole mo le bitsitsweng assignment ya lona le dula ntse le tshwetse le sole ha le tlohe posong ya lona ntate re a leboha le sole o ntse o tshwere le ha o le hobe ntate Motau le sole le ya meeding kwana ntate Motau le lo tshireletsana le sole le ya meeding kwana le siya bethe ya lona ema botho hai le lo lwanelana le lo tshireletsana o na le ntate yo ke tshwanetse mo bolella seng hona a o re a leboha re opela matsogo ore de o tshireleditse lelapa letse o tshireleditse motse wa gaeno ka tsela e o tshireleditse ba lelapa la gago ka mokgwa ona le sole le jwalo ntate Motau ga le lebale tsa mosebetsi wa lona mme le sole le nka ditaelo ga mogenerale a bua le sole le nka ditaelo le sole ga le iphapanyetse ga o thwe ga re etse tjena le sole le etsa jwalo le sole ga o thwe emisang ka o thunya le tshwanetse le emise le sole ga o thwe lona go nkoa motšha o itseng le nka motšha oo ntate re a leboha ntate re a leboha re bona ka bana ba gago re bona ka lelapa lao e o semalletse monna Modimo ga ke gane gore tsa bophelo dintwa di a kallana empa le o ntse o eme ka maoto gana o tlogelela o ba ntate Motau o na le ntate o seng gona yo ke buang le yena lenaneong la makgulong mo bolela re a leboha o ntse o le lesole a ema lwana ga ba hope a ema shanaka a phamisa phere ntate Motau dintwa di kupa a tshireletsa lelapa la hae ntate ke lesole a le iphapanye pitso ntate Motau o boetse hore ntate o jwalo ka nako ntate Maina ntate o jwalo ka nako ntate o jwalo ka nako Maine ntate o jwalo ka nako Mofokeng ntate o jwalo ka nako pamisalelekela seo ke atamela hantle haeba ke ne ke le airport ntate Motau ne ke tshwanetse ke bue mantswe yana ke re ho qeta ho cleara ka pele ho nna hore ke tseba ho phahama jwale ke a nyoloha lenaneo la makgulong ntate o jwalo ka nako o hana ho ema nqa e le nngwe e hana nako ho ema nqa e le nngwe hobane nako na e jwang ntate Motau ga e laolwe ke mang kapa mang e tseba sepheo sa yona manaka a tshwanetse a tsamaye metsotso e tshwanetse e tsamaye metsotswana e tshwanetse e tsamaye ntate o jwalo o kgona go bua dintho tse mpe hodima bophelo ba gago o ntse o tsamaya kgona go na le batho ba emeng ka pele ho wena wa sutumetsa o ntse ya pele o kgona mathata o kgile godimo o kgona go ema a e le nngwe o ya pele nako ga e eme ntate Motau nako e ya tsamaya nako e ntse ya pele o na le ntate e re buang le yena o seng gona e re tshwanetse mo bolela gore dintho le ha di ka tsaetsagala o seka ba wa ema a e le nngwe mathata le ha ka hlaha o seka ba etsa o eme a e le nngwe dikgapha le ha di ka tsa fapoela go wena o gane go ema a e le nngwe nako ga e eme a e le nngwe na le ntho nngwe ke le ka mo hlokomedisa yona o seng gona o tlo bone nako na e jwang ntate Motau e hlola le ha sehla se fetoha nako e dula ntse le jwalo sehla ha se laole nako a ko re nke ke phetellile palong ke re sehla ha se laole nako e dula ntse le jwalo gore ke Maria ke Hlabula ke wetla kapa ke selemo nako e dula ntse le jwalo
ha e fetohe ntate Motau e dula nako yona e dula e ntse le jalo hora ya 11 ke 11 ntate tsamaya re ke bua le wena keep on moving Maina ska ba dumella ho ema a hele nngwe le ha se ka fetoha wena tsamaya mamela ke kopana le o lena ha le fela re bone ntate ya tsamayang nne o lena ha le kodumela re bone ntate ya ikgotsorang ya tsamayang ha ke hana ho na le dintho ka pele ho na le dikhomane ka pele ho wena ho na le maraba le difi empa re kopana bone ntate ya tsamaya ka ntate Motau kodilo le ai le bua le ntate tshwana le nako abangana hore sumelana le metsimedi o kile setile o sano wa khutla hape wa ba otla ka 12 o'clock abangana hore le setile o shiwa khutla ka 10 hape abana ntate na o jwang ntate Motau ke ke wa moqeta ha ona na o felletso wa nyoloha ha ona na mo fitlhileng teng o fitlhile sebing o phuya sedimo ya ka odimo ntate Motau ntate hana limitations hana tsona kore ntate hana ditekanyetso ntate tsamaya bonente o ska ba na le dintho tse o kginang ya pele ntate ya pele ake hano somo sewe ya pele monna hesi ake hano ponna hesi mpa ya pele ntate Motau ke shebile nako mede hona teng yalo Tsware puka ke lokele ke tlameha ho feta mona ho hobe e mfukeng ke utlwa jwale o a tsama jwa kodilo lena le o etsetsa mohlolo re fela ke hlai mona mfukeng wa ka hle Lesedi FM ke molelwa ithi mubambe khona lapho mntaka mama abanifuza omunye umfula la muramayine ntate Motau kuka jalo so o mata hole ba eketsang kuka phetoha moyeng maine abana na shako ya ba kana le disedi fetotso ha ke sene tshebeletso nya le tsedi kratsi ntate Motau njwana wa phapamala ho be maine khore le ba dipapatso ba puo tse ding ba batla ho kena mo ba tshwanetse ba kene nane o lena ke lenane o la setšhaba maine a se lenane o la setšhaba fela ke lenane o la matšhaba ntate Motau ha re na moedi lenaneong lena re jalo ka ntate ya sena moedi re jalo ka ntate ya dulang a tsamaya ha o nahana naneo lena o le fumana mona o le fumana mane ha o nahana re tshwere tjena o re fumana re tshwere tjena bekeng etla ntate Motau a ko re shebe ntate jwale re se re hlaka sekgutlo se seng amen ntate o jwalo ka molemi ya sena se tharo di felletse re se ka ya ho tse ding kakata hle jwalo ka molemi jwale molemi ntate Motau wa pele o tseba ntho a e jalang o tseba ntho a e jalang ha etse dintho fela mme molemi ha jala moruti maine o jala ka tebello hai empa tebello ya molemi e na le tumelo jwale tumelo ke tshepiso ya dintho tse soka ba di hlaha kakata ke buka ya baheberi tshojolo ntate Motau e re tumelo e re jwale e re now e re jwale tumelo ke tshepiso kakata ya dintho tse soka ba di hlaha molemi o jwalo ntate Motau o tseba ntho a e jalang mme ntho ena ya tlotla a e jala molemi o na le tumelo ya hore e tla mela molemi o jwalo
Baheberi chapter 11 verse 1 re jwale tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebelletsweng ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. Ntate ke molemi, ntate Motaung, ntate o bona dintho tse leng siyo. Yes. Ntate o kgona ke kopa ke mpe ke ya dimelentse o kgona go projecta dintho tse leng siyo. Ntate Motaung e re ke ya dimelentse gape ke tshebeletsong ya lesedi ke kopa tshwarelo mookamedi mo o leng teng. Ntate o na le ntho e re bitsang ka gore ke forward thinking. O shebela pele mane a re mona e le ga qetile o hula dintho tse pele ya ditlhile. Ntate Motaung ke ka o bona ntate ena tletse pele ke ka ona bona ntate ena a kgetheile tjena o bona dintho tse leng siyo tseo dithaka tsa hae di sa di boneng o bona dintho tseo basebetsi mmoho le ena ba sa di boneng o bona dintho tseo batho ba ba hotseng le bona ba sa di boneng. Ntate wa bona lebaka le etsang gore ba seke ba o ratana keng o bona dintho tseo ba sa di boneng o dumela dintho tseo ba sa di dumeleng o bitsa dintho tse leng siyo jalo ka ha e ka di teng e ba o so di dumela di etsahala molemo jalo Ntate Motaung. Nna letsatsi le le mo nkileng ka hahlaula re ntse ke hahlaula ke bona molemi a eme masimong ne ka ba dihectara tse ka ba 65 ya ba ke emisa koloi mme ke mo bona eme ka ena ho trata shebile masimo ke nana ho na le bothata empa ke bona gore ka nnete lekota le se le phethotse. Amen. Ha ke emisa koloi ke botsa ntate le bothata bo kae nka thusetsa. Yes. Ntate ana ya ba o retelela ka ho nna re nna o bona kotulo e le ntate Motaung ka o sena letho ke re o sena le ntho e hlahileng ha e ka ba pelepele Ehle a rona nna o bona tjhaetso wa mona tjonna we ntate Motaung ho nka molemi gore a bone kotulo le pele kotulo e fihle ntate o jwalo Buamruti. o bona ntho tse ntle tse tlo etsahala lapeng lena Ruti. o bona ntho tse ntle tse tlo hlago bana le ya bana ba ka ba mo a ka ba etsa diepepe empaneng o ntsa kgona gore tsatsi le leng ba tlhaloka. Amen. o bona ntho tse ntle lelapeng lena ntate Motaung ho na le mantswe o ko kopang re ho ona mathela bukeng ya dipesane ya ke kwana le nna nona makgolong Kena moruti wa ka kena pesaleme 126 go fa yona moruti ka jeno le bona gore na molemi na o jwang ntate Motaung o tseba dinako tsa tshwanetseng ho lema ka tsona ha se di dinako fela o tseba dintlha tsa tshwanetseng gore na o tshwanetse ho lema ka tsona hape o tseba gore manyolo a tshwanetseng wa sebetsa ha bui fela ha bua kgothatsa wa utlwa ho kgothatsa ntate Psalm 126 verse 5 re ba jalang ka meogo Amen. ba tla kotula ka meogo ya thano Amen. ke mana botshelo mojadi o tswela pele a ntse a lla a jere dipeo tseo a di hasang Yes. o tla gutla ka thabo a ntse a thota mangata hae ntate Motaung Psalm 126 e hlola pele ya ka re mojadi o tswela pele gore na o a bata kapo o jwang o tswela pele gore na komello e jwang o tswela pele gore maemo a jwang ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha o re thusitse ka lenaneo la makgolong ntate ke lesole ntate ke nako ntate ke molemi re a leboha ntate ka bontate bohle re a leboha ka bophelo ba bona ha re hopoditse tsena fela tse tharo di ngata empa tsena tse tharo re masole re tshware poso re nako re se ra ema nqa e le nngwe re balemi re tsebe seo re se batlang ka lebitso la morena Jesu re a leboha ntate amen Mofokeng ke a leboha ntate a re se modimo sebaka se mosebetsi amen
momamedi ke mo re fellang teng ka lenaneo la makgulong a matala la tla la tšhesa lenaneo la tšhesa la re la tšhesa lenaneo la makgulong a matala o molemi ngwaneso la o na le motho a o nnokileng a o noka a o etsetsa bokelele a o etsetsa botsotsi mono dealing ya lona o molemi ema hape man ho na le batho ba jwalo ntate wa ka ema hle ema o se wa lahlelwa ke tshepo ho tla loka la ile re o nokile ena re bohlale ho tla loka ema ke fella mona